Halo Mas Bro, pada kesempatan video saya kali ini saya ingin mengulik sebuah knalpot yang terpasang di CBR 250RR atau yang biasa disebut BBRR. Knalpot itu adalah R9H2SS original. Jadi saya ingin nge-review suara dari knalpot yang sudah terpasang di CBR 250RR. Bagaimana suaranya, tapi dari tampilannya itu sangat gahar. Makanya di sini saya ngebeli knalpot R9H2SS ini. Pas waktu kalian beli baru itu udah include DB killer ya, yang biasa terpasang supaya suara motornya itu nggak terlalu kuat. Cara memasangnya ada di dalam sini, tapi di video ini nggak saya pasang DB killer, jadi biar kalian tahu bagaimana suara knalpot dari CBR 250RR. Oke, saya hidupin. Ini suara knalpotnya, kalian bisa menilai langsung. Tidak saya gas, suaranya seperti ini, bulat. Saya senangnya ini dari knalpot long dari R9H2SS ini, suaranya itu ketika digeber itu bisa bulat, merdu gitu. Jadi di telinga itu pokoknya enak didengar. Ini penampakan dari knalpot R9H2. Nah, ini kenapa saya coak, karena di bagian ini sebelum saya pasang R9H2SS ini saya pakai knalpot underbelly yang silincernya itu udah ada di sini, leherannya yang pendek, jadi saya harus ngebolong di bagian sini. Jadi sekarang saya pakai knalpot R9H2SS ini kelihatan sini bolong, tapi nggak apa-apa. Daripada saya harus ganti, tapi suatu saat nih kan namanya orang pasti pernah bosan kan, siapa tahu nih saya mau ganti knalpot underbelly lagi. Tapi untuk saat ini saya senang dari suara knalpot itu, pokoknya bikin nyaman. Ini ketika langsam, dan sekarang akan saya geber. Suaranya kayak gini ya ketika saya geber. Gimana suaranya? Udah jelas. Dari suara ini kalian pasti udah bisa menyimpulkan bahwa R9H2SS ini sangat sangar. Menurut gua sih memang ini knalpot the best, terbaik dari suaranya. Dari knalpot lain gua suka. Inti dari video gua dan dari penjelasan R9H2SS ini, menurut gua suaranya simple banget. Ketika dia langsam, dia nggak terlalu berisik kayak gini, nggak terlalu berisik. Ketika jalan juga dia halus, tapi ketika digeber kayak gini, itu pokoknya suara itu bisa bulat, sangar, bernada. Pokoknya karakteristik untuk dua silindernya keluar lah. Saya senangnya dari knalpot R9H2SS seperti itu. Dan ini nih udah fiber dari sananya, maksud gua bukan fiber, ini udah kayak gini, karbon. Kalau bahannya sih gua kurang tahu
Dan tulisan R9 ini laser ini ya, laser. Dan dari las-lasannya ini menurut gua sangat rapih tuh, bahannya juga oke. Nah ini penampakannya. Nah untuk bagian belakangnya seperti ini. Kalau R9 yang edisi MotoGP itu kan ini ada jaring-jaringnya, tapi kalau R9 H2 SS itu nggak ada jaring-jaringnya kayak gini. Saya terangkan bagian ini. Nah ini penampakan dari jauh knalpot R9 H2 SS si CBR 250RR tuh. Kalau menurut gua dari bentuk knalpotnya itu udah lurus, ngikutin bentuk dari si buntut CBR 250RR ini. Nah itu yang gua suka. Terus dari knalpot R9 H2 SS ini nggak terlalu panjang, jadi biasanya kan ada yang panjang sampai segini tuh knalpotnya, tapi ini enggak, ini pas banget. Dan overall ini knalpot yang paling gue suka dari suaranya, bentuk modelnya, dan bahannya juga ini cocok banget ditaruh di CBR 250RR. Oke, untuk suaranya udah kalian cek. Ini saya coba sekali lagi. Nah ini untuk suara langsam dari R9 H2 SS. Ini ketika saya geber, mungkin sekian review knalpot dari saya. Knalpot R9 H2 SS ini original, dapat, kalau kalian beli full system itu yang pasti dapat silincer, header, leheran yang langsung ke mesin, dan DP killer, dan tameng ini udah dapat dari sononya. Dan kayak gini udah bentuk dari pabrikannya. Oke, mungkin sekian review knalpot R9 H2 SS di CBR 250RR. Dan video selanjutnya mungkin saya akan coba geber di jalan yang sepi biar tahu suara knalpot dari R9 H2 SS ini. Oke, thanks Mas Bro udah tonton video gua. Jangan lupa subscribe dan tunggu video gua selanjutnya.